zaj dab neeg vim txoj kev plhom moj mus yos hav zoov thiaj li rov qab sib tua tuag txaus ntshai. Nyob zoo, zoo siab rov qab tau los ntsib tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Kuj rov qab los npaj tau ib zaj me dab neeg yuav coj los tham coj los piav rau peb txhua leej txhua tus tau mloog laug caij laug nyoog mus ib nyuag ncua tom ntej no. Es thov coj caw tag nrho cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv koom mloog zaj dab neeg no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb yuav zoo li cas. Muaj ob kwv tij kwv npawg, ib tug hu ua Taub, ib tug hu ua Ntxawg no. Ob kwv tij kwv npawg no mas yeej muaj kev sib hlub sib raug zoo nyob koom zej koom zos. Tus lub npe hu ua Taub mas yog ib tug neeg coj tus hais lus zoo, siab txias. Ho tus hu ua Ntxawg no yog ib tug neeg plhom moj, hais lus tsis saib qab saib hau, hais lus tsis nco qab xav rau mam hais. Yog ib niag neeg yeej ib txwm tsis txawj hais lus, lam tau los hais lus, thiab yeej tsis tshua muaj phooj muaj ywg haum nrog nws, fim nrog nws. Nws ces tsuas muaj tus npawg hu ua Taub no xwb, nws thiaj li qhaub nrog tus npawg hu ua Ntxawg no. Tus hu ua Ntxawg no mas nws mus nrog tej phooj tej ywg mus laij hav dej laij hav zoov, nrog tej phooj tej ywg mus nrwb noj nrwb haus, mas nws hais lus plhom moj tas zaj tas zog, ces lawv yeej tsis tshua nyiam tsis tshua coj. Luag tej tom tej luag yuav mus yos ces luag sib ntxhi chiv xwb, ntshai tsam niag Ntxawg no nrog lawv mus, ces ua rau lawv puas phem. Thiab niag Ntxawg no hais lus plhom moj, ces tej thaum mus laij mus yos los tsis tshua ntsib tsiaj, ces lawv txhua leej txhua tus yeej tsis tshua kam coj niag Ntxawg no. Tab txawm niag Ntxawg no nws cov kwv tij hauv tsev kiag thiab nws txiv los, lawv yeej muaj ntsis tsis tshua nyiam nws. Mus yos thaum twg ces nws pheej hais lus plhom moj tas zog, ces nws txiv nws cov kwv cov tij hauv tsev los hais tas hais nws npaum cas los nws yeej tsis mloog li, nws yeej coj nws tus xeeb ceem qub tas li xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub lawv kuj sib yaum hais tias yuav mus yos hav zoov. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm uas noj peb caug tag tab tom pib luaj luaj teb. Nyob li ntawm tus npawg Taub ces liaj teb lawv twb muab luaj tas lawm, ho nyob li ntawm Ntxawg ces tab tom txog lub caij lawv luaj teb, ces Ntxawg lawv mas tab tom pib luaj teb xwb. Tab sis lawv kuj ho sib yaum ncaj lub sij hawm no tom thawj, ces Ntxawg txiv yeej cheem Ntxawg hais tias, Me tub, peb tab tom pib luaj teb xwb, koj kuj txhob maj nrog lawv mus es koj kuj nrog kuv thiab ob peb tug tij laug peb, peb sib pab luaj teb tsuag tsuag tag yuav mus los peb mam lawv lawv qab, es cia lawv mus lawv ua ntej tso. Ces Ntxawg txiv txawm cheem Ntxawg li ntawd, cheem tas los Ntxawg kuj tsis kam thiab. Ntxawg tseem hais lus plhom moj muaj plhus rau Ntxawg txiv hais tias, Hauj yus, tseem tos nej luaj teb tas peb mam mus ces lawv muab tsiaj tua tas os. Kuv nrog lawv mus nej kav tsij ua nej tso, kuv mam li nqa nqaij tua kom tau tsiaj ntau ntau los rau nej noj ua teb xwb os. Nej kav tsij ua nej teb, li cas los kuv twb nrog lawv tham tas, peb twb npaj ces peb yuav mus na. Thiab zaum twg zaum twg nrog nej peb mus ua ke ces peb tib co tsis keej xwb ces tua tsis tau tsiaj li. Ho kuv nrog kuv cov npawg cov phooj cov ywg no mus mas lawv tib co maum pha tua tsiaj keej keej xwb, peb mus mas noj nqaij tsis tas li os txiv. Nej kav tsij npaj yam npaj hub tos, peb mus zaum no ces peb mam li tua kom tau ntau los peb noj ib tog xyoo kiag ntag. Thaum lub sij hawm Ntxawg hais ntawd tas rau Ntxawg txiv, ces Ntxawg txawm cia li cam thawj nqa Ntxawg cov khoom npaj Ntxawg cov nra, ces Ntxawg cia li tawm pais. Ces Ntxawg txiv kuj tsis pom qab yuav hais li cas, ces Ntxawg txiv kuj hais rau Ntxawg hais tias, Li cas los yuav mus ces ua zoo saib os, mam mus mam saib na, nej ob peb leeg thiab sawv daws xyuam xim os. Ces lub sij hawm no Ntxawg twb tawm plaws dhau plaws rau ntawm taw rooj rau sab nraum zoov lawm. Ntxawg mam li tig loo tuaj teb hais tias, Txiv, peb tej no tib co keej keej lawm xwb. Peb pab no mus mas tsis muaj dab tsi li, peb tib co keej keej xwb, tib co maum pha laus xwb, tso siab rau peb. Ces thaum uas Ntxawg mus txog tom npawg Taub tsev, ces lawv twb npaj txhij vog tos Ntxawg lawm xwb. Ces xub no lawv mus yos hav zoov, xub no lawv mus muaj li tsib leeg, Ntxawg thiab Ntxawg tus npawg Taub, thiab muaj ib tug yog Ntxawg tus yawm yij, ho muaj ob tug ces yog Ntxawg tus yawm yij cov kwv. Ces Ntxawg tus yawm yij mas twb yog phab neeg laus, yog cov mos phaj laus uas twb muaj hnub nyoog pab mas li ntawm 48 49 xyoos lawm. Ces lawv kuj tau sawv kev hauv zos mus dhau rau pem ntug zos. Tab sis Ntxawg niag yawm yij yeej pheej txhawj hlob txhawj yau, vim nws paub tias niag dab laug Ntxawg no yog ib niag neeg plhom moj, hais lus tom ntej tom qab tsis nco qab xav, hais lus plhom moj. Ces thaum mus txog pem nws twb hais ib lwm hais tias, peb pab mus no mas sawv daws yuav tsum caiv ncauj thiab ne, txhob lam tau lam hais lus, txhob lam tau lam plhom moj li ub li no, es hais lus li cas los sawv daws xyuam xim ua zoo hais xwb. Thiab nws twb rov qab los hais kiag rau nws tus dab laug Ntxawg hais tias, Tshwj Xeeb mas yog dab laug Ntxawg os, koj mas koj tsis tshua txawj hais lus mas koj txhob hais lus ntau ntau li na, peb mus ces ntsiag to xwb, es muaj li cas los sib ntxhi thiab hais lus zoo zoo, hais lus zoo zoo xwb es tsis txhob lam tau lam plhom moj li qee li txhua txhua zaum txhia niaj txhia zaum peb pheej mus mus thiab koj nrog nrog lawv mus es lawv pheej hais ntawd lawm. Ces peb pais xub no ces sawv daws yuav tsum xyuam xim hais lus zoo zoo xwb os. Vim hais tias xub no peb mas yuav mus deb zog txhua txhua zaus, vim tej qhov chaw ze ze peb pheej kawm keev mus ntawd ces sawv daws kuj mus yos yos ces peb kuj tsis xav mus yos lawm thiab. Ces peb mus xub no mas peb yuav mus kom deb zog, peb mus rau puag tim lub qab pob tsuas uas peb ntsia ntsoov pom pem peb hauv zos puag tid ntxeev hlo rau sab nraud lawm na. Ces sab nraud mas muaj tsiaj coob tab sis mas tsis tshua zoo hais lus plhom moj li ub li no. Ces Ntxawg tus yawm yij no yeej paub tias thaj tsam nraud mas yeej muaj muaj phim nyuj vais, muaj tsiaj phem tsiaj qus. Ces Ntxawg tus yawm yij twb hais paj lug ua ntej qhia li ntawd lawm. Tab sis niag Ntxawg no mas yeej tsis nco qab ntshai, tsis nco qab ceev faj lus, niag tom ntej tom qab xav li cas hais li ntawd. Ces nws kuj lam teb teb hais tias aws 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 no xwb ces lawv kuj cia li mus lawm xwb. Ces lawv yeej taug txoj qub ke uas lawv ib txwm mus yos yos, mus dhau rau ntawm tej qub chaw uas lawv ib txwm tuaj yos yos. Ces lub sij hawm thaum lawv mus txog rau ntawm cov qub chaw uas lawv tuaj yos yos, ib txwm tuaj pw tuaj yos, mas lawv yuav tau tuaj dhau tej qub chaw qub uas lawv tuaj yos ntawd mas mam mus ntawd rau puag sab nraum lub pob tsuas, puag sab nraum lub roob sab nraud. Ces lub sij hawm thaum lawv tab tom tuaj txog rau lub qub chaw uas thaum i yav tas los ntawd Ntxawg tau tuaj pw ib zaug ntawd, ces Ntxawg tseem cia li tsis nco qab ceev faj niag ncauj loj ces Ntxawg tseem cia li hais tias, thaum i peb tuaj pw no ib zaug mas zoo li hnov phim nyuj vais nyuj nyuj puag sab pem tuaj cua hlob hlob, peb tsis tau luag li. Thaj tsam no muaj phim nyuj vais no lawm, lawv hais li ntawd. Tos nco xwb ces Ntxawg twb hais li no lawm. Ces Ntxawg niag yawm yij thiaj hais tias, dab Ntxawg, nyob twj ywm mas, twb tias sawv daws tuaj kom ncauj txhob loj loj no ne. Ces Ntxawg kuj tias aws aws no ces kuj tas li ntawd, lawv kuj rov qab mus toj lawm thiab xwb. Ces lawv mus mus ib hnub tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag mam mus muab lub chaw pw rau puag tim lub qab tsuas. Ces thaum lawv mus txog ces lawv txhua leej txhua tus, Ntxawg tus yawm yij kuj hais tias peb so qhov no, peb twb tuaj deb kawg kiag lawm, tuaj ib hnub lawm ces peb so qhov no es peb ncig ib thaj tsam no, ntawm qhov no mas muaj tsiaj heev na. Sawv daws txhob maj plhom moj, txhob maj tua tej nas tej noog me, peb mus ncig ib lwm nej rauv taws so ua nra ua tsev rau qhov no, txo nra rau qhov no. Es kuv thiab ib tug kwv no wb mus ncig rau sab pem qab tsuas puag tom sab tom no seb puas muaj tsiaj tso. Es dab Ntxawg thiab npawg Taub thiab kwv Meej nej sawv daws nej peb leeg nyob no ces nej npaj chaw, nej thaiv ib lub tsev pheeb suab ua nplooj tsawb rau peb nyob es peb so pw qhov no. Nej kho chaw thiab ib pliag zoj no ces nej mam rauv taws ua me ntsis mov rau peb noj tag, kom mov siav zaub siav xwb ces nej muab hluav taws tua. Ntxawg yawm yij hais li ntawd tas xwb ces Ntxawg yawm yij thiab ib tug kwv hu ua Pov no, nkawd txawm cia li nqa phom, ces nkawd mus ncig rau sab qab tsuas puag sab tod lawm. Ces lub zoov lawv mus no mas deb deb zej deb zog thiab tej neeg mus tsis tshua txog. Lawv mus txog txo nra xwb mas tej nas tej noog tej liab tej cuam yeej quaj zom zaws, ho liab mas yeej txais ntoo quaj zom zaws ntawm tej xwb. Hneev npua teb hneev kauv, nraj yij qaib qus rheeb zom zaws ntawm tej. Ces lub sij hawm ntawd tseem muaj ib pab liab dhia saum cov nyuag tsua txais ntoo zom zaws los mus. Ces niag ntxawg no tseem tho hlo phom los xa tib phom ib niag liab poob nrov poog rau tod. Ces niag ntxawg no tseem mus khaws tau niag liab coj los hlawv, coj los hlawv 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 tas, ces txawm cia li muab niag liab no twb tsis tau muab tseev tsis tau muab phais li, txawm cia li muab niag liab coj mus khuam rau pem niag ntoo, muab rau niag ntoo ev li ev me nyuam yaus rau nram nraub qaum, muab khaub hlab muab xyoob phua ua ncau coj los pav niag me nyuam liab rau tim niag ntoo. Ces niag ntxawg no pheej los hais rau niag npawg Taub thiab niag kwv Meej nkawd tias, neb sim saib niag liab pem seb zoo nkaus niag me nyuam Hmoob. Ces pheej los hais li ntawd rau nkawd thiab pheej luag hais tias, khwv tiag tiag li yom, neb saib mas khwv me nyuam Hmoob tiag tiag li os, ntsia ntsia nkaus li ci hlub tsis xav muab ua noj li as me nyuam liab ntawd na. Ces niag npawg Taub tseem hais rau niag npawg ntxawg hais tias, npawg ntxawg, koj yuav tseev ces tseev tsuag tsuag mas txhob muab ua ko ne. Koj twb hais tias zoo ko no ces koj pheej tua dab tsi tua ces muab tseev tsuag tsuag los rau peb ua hmo noj, txhob hais lus txhob ncauj ntau ntau li ko. Ces niag npawg Taub nyuam qhuav hais kiag lo lus no twb tsis tau tas, hais lo lus no poob thav xwb, ua li cas cua daj cua dub nplawm tws hos, tej xyoob tej ntoo ces mloog zoo nkaus li puas luas hauv av lawm xwb lauj. Ho qab tsuas ces mloog ces zoo nkaus cov pob zeb pob tsuas mas poob ntais tig tig dawg dawg los li lauj. Thaum no ces mam li nco ntshai lauj, niag npawg ntxawg thiab lawv mam li nco ntshai. Ces thaum no npawg Taub saib zoj tsis khwm lawm, npawg Taub mam paub tias ub li no mas ntshe yog phim nyuj vais lawm lauj. Ntshe qhov peb tuaj nyob no muaj phim nyuj vais es peb muab niag liab hlawv li no, ntshe txhaum lawm lauj. Zoo tsis zoo mas ntshe pab niag liab uas hla los mus no twb yog phim nyuj vais lawm, es ntshe niag npawg ntxawg tseem muab tua tau ib niag lawm thiaj zoo no. Ces thaum no lawv saib zoj tsis khwm lauj. Npawg Meej txawm hais rau, niag kwv Meej uas yog npawg Meej ntawd txawm cia li hais rau nkawd hais tias, ub, yog li no mas peb yuav tau mus tsev os, tsis khwm lawm, peb ua ntej. Ces npawg Taub tias, ub, tsis tau li lauj, tshuav Yij nkawd tseem mus rau tod lawm thiab. Li cas los peb sau peb cov nra peb sib tos, tsis li ntawd los peb nqa peb cov nra peb mus rau tom nkawd, lawv nkawd qab tos seb zoo cas. Ces lub sij hawm no ces sib tw vuag cov nra lawm lauj, vuag kiag nra thiab nqa kiag niag Yij nkawd ob lub nra ces lawv sib tw dhia ntawd rau puag tom qhov nkawd mus, lawv nkawd yawm yij nkawd qab puag tom qab pob tsuas puag tod. Thaum no ces ntsia zoo nkaus ntiaj teb kiv pes lees ho tej xyoob tej ntoo dam nkij nkij nkhuaj nkhuaj cuag nkaus li tej xyoob tej ntoo mas yeej dam vov voog voog ntawm yus tej li lawm, tsuas tsis raug yus xwb ntag. Tsis nco qab saib tab sis hnov, lawv hnov mas zoo li ntawd xwb ces lawv tsis sib tw dhia nyias huas nyias siav li xwb lauj, ncaj qha ntawd rau puag tom qab pob tsuas. Ces thaum no ua li cas niag yawm yij nkawd nyuam qhuav mus txog ntua tom pob tsuas, tseem mus saib saib kab tsiaj, mus saib saib kab sai, kab tsaug kab nploos xwb. Nkawd mloog ua li cas ntiaj teb kiv pes lees cuag yuav ntxeev yuav nphau lawm xwb lauj. Ces thaum no Ntxawg Yawm Yij mas yog ib tug muam phas laus paub paub khawv koob muaj khawv koob thiab paub paub qab hau. Ces thaum no Ntxawg Yawm Yij thiaj, Ub, tsis tau lauj me kwv lauj, li no mas muaj xwm txheej li lawm, wb rov qab rau tom lawv thiab tso. Ces Yawm Yij nkawd los nkawd dhia rov qab lawv qab qub qab los rau tom lawv no, ho lawv los lawv dhia tom no mus rau tom nkawd. Ces lawv mam li rov qab dhia los mus sib phoom sib ntsib tau ib tog kev. Qhov ntawm chaw so rau sab tom qab pob tsuas tom mas tsis tshua deb, yog mus ceev ceev ces tej zaum 15 nas this xwb. Ub, Yawm Yij lauj, zaum no ua li no lawm peb yuav ua cas? Koj niag dab ntxawg tsis tshua uas caiv lus, thiab koj niag dab ntxawg muaj ntsis plhom moj ces peb twb tias txhob maj tua tsiaj no, tab sis muaj ib pab niag liab dhia los hla peb ntawd ces dab ntxawg tseem muab ib niag tua tuag poob los ces dab ntxawg tseem muab niag liab no coj los plhov coj los hlawv tas. Tsis tas li ntawd los koj niag dab ntxawg no tseem muab niag liab coj mus rau niag ntoo ev, pheej tseem hais ub hais no thiab. Ua ntawd tag nrho xwb ces peb cia muaj tej xwm txheej no tshwm sim lawm tiag. Ces lub sij hawm no niag Yawm Yij tias, Ub, tsis tau lawm lauj, zaum no peb ua txhaum lawm. Ces ua li no peb sawv daws nyob ntawm no tos. Ces niag Yawm Yij no mas yeej txawj khawv koob txheev khawv koob thim daws phim nyuj vais. Ces tso txo kiag nra rau ntawd ces niag Yawm Yij no mam li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob, Ib pliag zog li plaub tsib nas this ces tej cua mam li tu, mam li tu, tej xyoob tej ntoo mam li tu, ces tej xwm txheej no mam li ntsiag zuj zus ntsiag zuj zus ntsiag zuj zus lawm xwb. Ces niag yawm yij mam hais rau dab ntxawg hais tias, kuv twb hais rau nej hais tias peb tuaj tim no mas txhob plhom moj, ib txhob plhom moj, ob thaum peb tuaj txog tod los kuv twb tias nej ua mov tos xwb, txhob maj tua tsiaj txhob maj phov li, nyob twj ywm xwb, wb mus saib kab tom no seb zoo cas tso ne. Cas tsis mloog lus kiag li. Nej cov ko mas tsawg zaus tsawg zaus los zoo li qub xwb. Kuv saib zoo li no lawm ces peb txhob pw rau ntawm no lawm, peb nqis roob no rov qab rau sab nram kwj ha nrad, peb mus pw ib nyuag ncua kom deb zog rau nrad, peb mam li tuaj ncig yos pem no xwb. Tab sis lub sij hawm no ces twb tsaus ntuj zuag kiag ntawm qhov muag lawm. Ces thaum no lawv tau taws teeb nyem taws teeb xais nqis maub ntawd rau puag nram kwj ha li 30 tawm nas this. Ces lawv mam ho rov qab los mus npaj chaw pw, muab chaw pw rau puag nrad. Thaum twb rov qab los mus muab tau chaw pw ua hmo noj tas lawv tab tom yuav pw ces ntxawg yawm yij yeej rov qab hais rau lawv sawv daws hais tias, peb nco ntsoov sawv daws tuaj ntawm no, kuv hais rau nej sawv daws, nej cov hluas txhob plhom moj, es nco ntsoov txuag lus na. Tsis pub muaj zaum thib ob lawm es sawv daws muaj xab tib txuag lus thiab. Ua li cas los kuv hais li cas peb yuav tsum tau ua li ntawd xwb. Es nej cov hluas nej tsis txhob ua dhau qhov kuv hais thiab peb thiaj tsis muaj teeb meem thiaj tsis muaj kev phom sij rau peb sawv daws. Ces sib tham tas li ntawd ces lawv tuaj ib hnub sab sab ces nyias kuj so nyias, nyias pw nyias lawm thiab. Ces tag kis sawv ntxov ces nyias kuj mus yos nyias, nyias mus ncig nyias ib cheeb tsam ze ntawd lawm. Tsiaj mas yeej coob tas zaj tas zog, tus tua tau nas, tua tau qaib qus, tua tau nploos, tua tau kauv los yeej muaj li. Ces tag kis ntawd ntxawg yawm yij kuj hais tias, zaum no peb tua tau tsiaj mas txwv tsis pub peb coj los plhov li lawm na. Rhaub dej mas mam rhaub dej, dej twb nyob ze ze pw kiag ntawm ntug kwj ha xwb ces peb sawv daws rhaub dej es peb hlab peb dob lawm xwb. Ces thaum no lawv kuj muab cov tsiaj uas lawv mus tua tau tag kis ntawd, tej me qaib qus, tej me nas coj los ua kua quav iab noj, noj tau yam qab laj siab ntxiag. Ces lub sij hawm no noj tshais tas, ces ntxawg yawm yij thiab ob niag kwv lawv peb leeg lawv kuj hais tias, dab ntxawg thiab npawg Taub, dab Taub neb nyob ntawm no, ncig thaj tsam ze ntawm no es peb ho mus rov qab mus yos rau yav puag pem qhov nag hmo. Peb tuaj pem hneev tsiaj log laig xwb ces peb mus saib rau pem toj pem thaj tsam ze rau pem lawm es neb nyob ntawm no ces neb txhob plhom moj, neb nyob peb mus ib pliag zog peb los. Ces lawv txawm cia li pais rau pem lawm. Ces niag npawg Taub thiab niag npawg ntxawg no, niag ntxawg no nkawd ob leeg nyob nyob ntawm ntug cub sib sib tham. Tos nco xwb niag ntxawg no niag plhom plhom moj tiam sis hais tias, ub, pem muaj phim nyuj vais luaj es haib nag hmo peb mus pem phim nyuj vais ua cuag li ntawd xwb. Yog lawv mas lawv thiaj kam mus lawm xwb, yog kuv mas kuv tsis mus lawm. Thaum no ces niag npawg Taub twb rov qab hais kiag npawg ntxawg tias, nyob twj ywm mas txhob hais li ko na, twb tias kom nyob twj ywm nyob twj ywm, caiv ncauj mas. Hais li ntawd rau niag npawg ntxawg. Ces nkawd kuj txawm cia li tsum li ntawd lawm thiab xwb. Ces npawg Taub hais tias, npawg ntxawg, wb rov qab mus yos rau sab nram peb chaw so no sab nrad nkaus. Tag kis no kuv yos rau sab nrad mas qaib qus nraj yij theeb tej nrad du lwb lug xwb. Npaj tso, koj npaj tso, wb rov qab mus ncig rau sab nrad. Nkawd nyuam qhuav tham tham li ntawd ntsiag kiag tseem npaj yuav mus xwb, ua li cas txawm cia li muaj ib niag me nyuam nas dawb khiav ncig ob peb lwm ntawd ploj rau nram qab zeb sab nrad lawm. Ho rov qab khiav sab nrad rov qab nce nce taug taug ntoo los rau saum nkawd taub hau. Ces thaum no niag npawg ntxawg nthos nkaus phom yuav tua. Ces npawg Taub yeej hais rau npawg ntxawg tias, txhob tua na, txhob tua, txhob tua, nas me me ais xwb txhob tua. Ces niag npawg ntxawg niag muaj ntsis cam thawj thiab plhom moj ces nws txawm tias, ub, niag no, niag nas dawb no lawv tias yog dab ntxaug no lauj. Hnov tias dab ntxaug no yog muab tua kiag kom tuag. Ces npawg Taub cheem cheem niag npawg ntxawg tsis tau, npawg ntxawg xa tib phom rau niag nas dawb no poob rau pauj los thiab lauj. Ces niag npawg Taub txawm cia li hais rau niag npawg ntxawg hais tias, twb kom txhob tua no ne, kav liam, Tua tsis tau los twb muab tua ces muab tseev kiag tso wb mam li mus. Muab niag nas no tseev kiag tso wb mam li mus nrad, wb tsis tseev muab tso no ib chim los tsam ntsaum nce thiab tsam tsw phem lawm. Ces thaum no niag npawg ntxawg los muaj ntsis tub nkeeg thiab plhov moj thiab ces tias, Tawm tseem ciaj ciaj ces muab plhov kiag tsuag tsuag ces wb mam mus xwb, rhaub dej hlab ntev ntev li. Ces niag npawg Taub twb hais rau npawg ntxawg tias, Yawm yij twb tias kom peb txhob plhov tsiaj li lawm no ne, rauv taws ua tiag rauv wb mam mus tsis maj. Kav tsij taws tseem ciaj ciaj ces rau kiag dej rau tib pliag zoj ces wb mam muab plhov, wb mam li muab ua hlab wb mam dob wb mam pais. Ces thaum no niag npawg ntxawg los niag tub nkeeg cam thawj plhov moj, tsis mloog leej twg hais li, ces nws cia li cam thawj muab niag nas ntawd coj los plhov tsuag tsuag tag nrho thiab lauj. Ces thaum no rov qab zoo li qub lauj, rov qab muaj cua daj cua dub os nrov vij vij voog voog vij fij fwj fwj ho. Tej ntoo tej khaub mas npaum nkaus li dam kij kij nkuaj nkuaj xwb lauj. Ho mloog ces npaum nkaus cov pob zeb pob tsuas rub tsua pem ces twb dov li ntwg ntwg los lawm lauj. Ces thaum no npawg Taub tias, Ob, tsis tau lauj. Li no ces yawm yij nkawd los nkawd mus rau pem lawm thiab, wb tsis pom qab xyov nkawd mus rau qhov twg lawm, ib nyuag ncua deb thiab ces, Ua no, npawg ntxawg, nqa koj li nrad nqa kuv li nrad, tso wb khiav. Ces lub sij hawm no tej xyoob tej ntoo pua lua nrov fij fij fwj fwj vij vij voog voog vij vij vaj vaj lawm xwb ces thaum no ntho nkaus phom ces sib tw khiav lauj. Ces thaum no tos nco xwb nyias twb khiav nyias twb tsis sib mus ua ke lawm. Ces thaum no nyias mus nyias ib txoj kab nyias mus nyias ib txoj kev lauj, npawg Taub thiab npawg Ntxawg nkawd. Ces nkawd twb sib tw dhia rov qab rau nram ncauj ke uas los mus deb deb puag tim no ib nyuag ncua, ces nkawd mam mloog zoo nkaus li huab cua tus lawm. Tab sis lub sij hawm no ces nkawd nyias twb mus nyias lawm. Tab sis Ntxawg yawm yij thiab ob niag kwv uas lawv mus rau pem qab tsuas pem, ces lawv twb hnov cov niag xwm txheej no thiab huab cua nrov vij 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 voog voog li qub ces Ntxawg yawm yij twb rov qab txheev khawv koob, ces thiaj li ua rau cov huab cua no rov qab tus, txheev khawv koob kom phim nyuj vais thim hwj huaj ces huab cua thiaj rov qab tus. Ces nkawd lawv mam rov qab los pem los rau nram qhov chaw so. Cas lawv los txog rau nram chaw so tsis pom Ntxawg thiab Taub nkawd ob lub hnab lawm. Ces thaum no mam nkag siab tias, Ub, ob niag no ntshe tsis mloog lus es rov qab ua txhaum cai, nkawd muaj xab phaj li no, zoo li no es nkawd khiav lawm lauj, nkawd tsis tos peb lawm lauj. Zoo li no ces yuav ua cas, peb yuav nyob peb los peb yuav lawv nkawd qab, ntshe nkawd khiav rov qab mus nram ncauj ke mus tsev lawm. Ces ua li no, peb sawv daws nqa nra tso, muab peb cov khoom cov tsiaj uas peb muab qha me ntsis me ntsis quav tsis tsawv no tso, peb tu khoom tso, peb lawv nkawd qab lawm puag nrad, tej zaum nkawd tsuas khiav rov qab rau tim ncauj ke uas peb tuaj lawm xwb. Thiab zaum no zoo li no huab cua tus rov qab tus li no lawm, tej zaum nkawd mus txog nrad nkawd yuav nres nrad, nkawd yuav nyob nrad lawm. Thaum no Ntxawg yawm yij thiab ob niag kwv nkawd tseem muab tej me nra tej me khoom npaj tsuag tsuag tas nrho tim hauv hnab, ces lawv txawm cia li lawv nkawd qab rau puag nram ncauj ke uas lawv tuaj lawm. Ua li cas lawv rov qab taug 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 kev raws ncauj ke rov qab los rau puag nram ncauj ke uas lawv tuaj no, ua li cas lawv ho los ntsib npawg Taub lawm xwb, ho tsis pom lawv niag dab ntxawg, tsis pom npawg ntxawg lawm. Ces lawv mam nug tias, Muaj xwm txheej li cas ua li cas koj ho los ib leeg koj nyob no xwb, es npawg ntxawg ne, dab ntxawg ne rau qhov twg lawm? Ces npawg Taub mas rov qab piav paus ntsis rau lawv mloog tag hais tias niag dab ntxawg tsis mloog lus tsis tsim txiaj, niag plhov moj es rov qab muab niag nas tua coj los plhov li ntawd, thiab muaj tej xwm txheej zoo li no. Ces thaum no nkawd cia li sib pus khiav, ces nyias npaj nyias nra nyias khiav nyias. Thaum pib khiav ces khiav los ua ke, tab sis khiav khiav ib pliag ces cia li sib poob sib plam nyias pais nyias ib qho lawm xwb. Ces thaum no lawv thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ntawd ces tej zaum dab ntxawg yuav khiav los mus tsis deb npaum li cas, es lawv sawv daws so rau ntawm qhov ntawd lawv sib ntsib ntawd tso, es sawv daws npaj tsev npaj chaw so, pw ntawd tos seb puas pom dab ntxawg los. Vim ntawm qhov chaw so uas lawv sib ntsib tam sim no ntawd mus rau tim zos mas tseem tshuav deb heev, ces lawv thiaj txiav txim siab nyob ntawd so ntawd, yos ntawd tos seb dab ntxawg puas rov qab los nrhiav tau lawv ntawd. Ces lawv kuj tau yos ib ncig puag ncig ntawd Lub sij hawm ntawd ces twb tav su dua lawm ces lawv noj su tag ces nyias kuj rov qab mus yos nyias zom zaws lawm thiab. Ntshe niag npawg ntxawg no yog ib niag neeg plhov plhov moj tas zaj tas zog, niag tsis txuag lus, niag neeg plhov plhov moj tuaj yos hav zoov tsawg zaus los yeej plhov plhov moj li no. Ces ntshe tej me dab vaj dab tsev los ntshe pov puag tsis zoo thiab, hais lus phem phem rau tej laus tim tsev. Ces niag npawg ntxawg no thiaj tuaj yos li no ces ntshe thiaj muaj dab muaj tsov, muaj phim nyuj vais txhob txwm los sim nws siab los yuj los yoj, ua kom nws tsim teeb meem li ub li no. Ntshe tus liab uas nws tua pem pob tsuas ntshe thiaj yog phim nyuj vais, thiab tus nas dawb uas nws tua puag ta ntawd ces ntshe twb yog phim nyuj vais, los xyov yog tus dab dab tsi thiaj los yuj los yoj txhob txwm los ua li ntawd rau nws. Ces lub sij hawm no npawg Taub los mus yos sab rau tom niag npawg ntxawg khiav los no thiab. Ces niag npawg ntxawg thiab npawg Taub nkawd los mus nyob ua ke thiab ib thaj tsam uas sib sib ze lawm. Ces thaum no niag npawg ntxawg los nws khiav los ces huab cua tu lawm ces nws kuj tseem cia li txias nres lawm thiab. Ces nws pheej xav hais tias npawg Taub khiav rau twg ces nws pheej mam mam yos tsiaj mam mam xam tsiaj rau ub rau no tos niag npawg Taub thiab, xav tias tsam niag npawg Taub tseem lawv nws qab thiab los cas. Ho nyob li ntawm niag npawg Taub ces nws pheej yos pheej xam, vim muaj hneev tsiaj hneev kauv hneev npua teb loj laig xwb ces nws pheej xam pheej nyas li thiab xwb. Nws yeej tsis nco faj hais tias niag npawg ntxawg yuav khiav los rau tom qhov nws mus yos tod thiab. Ces thaum no pheej xam pheej yos pheej taug hneev, pheej mus rau ub rau no pheej yos mus yos mus. Ces thaum no mus ntsib niag npawg ntxawg, tab sis niag npawg ntxawg mas tsis tshua xam los rau pem hauv ntej uas nws los, nws pheej ke los ke xam rov qab nram qub qab seb puas pom niag npawg Taub lawv qab los. Ces thaum no niag npawg Taub twb mus ntsib niag npawg ntxawg lawm, tab sis ua li cas niag npawg Taub ntsia niag npawg ntxawg zoo nkaus li ib niag npua teb pheej nkag khaws txiv noj xam rov qab rau qub qab rau ub rau no. Ces thaum no niag npawg Taub nta hlo phom tso qoo qoo rau nruab pliag, txav tib phom ua nws niag npawg ntxawg ntog loo nrad quaj ib suab. Ces thaum niag npawg ntxawg twb vau hlo rau hauv av thiab quaj ib suab ntawd, ces npawg Taub mam li xoom xaim hais tias ua li cas txawv ua luaj li zoo nkaus li suab Hmoob. Ces npawg Taub mam li ua tib zoo ntsia na, pw tib pob hauv av ua cas ho yog npawg ntxawg xwb. Ces npawg Taub ib ce tuag tag ib ce qaub tag li lauj, mus tsis tau kev li lawm. Ntsia npaum twg los yeej yog npawg ntxawg pw tib pob nrom cees hauv lawm xwb. Ces npawg Taub mam li mam mam nkag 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 mam mam mus rau tom npawg ntxawg, mus txog ze ze saib tseeb, saib tseeb tseeb saib npaum cas los yeej yog npawg ntxawg tuag li lawm tiag. Ces npawg Taub mam paub tias zaum no tua tau npawg ntxawg, npawg ntxawg tuag lawm lauj, xyov yuav ua li cas li lauj. Ces npawg Taub mam li mam mam rov qab los rau tom qub chaw uas lawv so tom no. Ces npawg Taub mam li los qhia rau niag yawm yij thiab ob niag yawm yij niag kwv ob niag npawg ntawd hais tias, zaum no tua tau npawg ntxawg tuag tod lawm lauj. Tsis yog txhob txwm tua, ho npawg Taub ncig mus tod ces yeej zoo nkaus li tus npua teb khaws txiv noj taug kev los, npawg Taub thiaj li tua. Thaum tua tag mus saib ces yog npawg ntxawg. Ces thaum no lawv ib ce tuag tag, npawg ntxawg yawm yij ib ce tuag tag ces mam hais ob tug kwv thiab lawv mam rov qab mus saib ua cas yog npawg ntxawg, yog dab ntxawg twb tuag tib tug txhav tas tod lawm. Ces tab tom lawv plaub leeg tshuav lawv plaub leeg thiab ces niag yawm yij thiaj tias, ua li no li cas los yeej dab ntxawg yeej tsis zoo lawm ces ob tug ev nra tso, ob tug kwv dab ntxawg tso, peb muab coj thiaj mus rau tim zos mam sib hloov. Ces thaum no npawg Taub ib ce tuag tag tsis muaj zog li lawm. Npawg Taub tu siab los tu siab, xav npaum cas los chim, xav npaum cas los yeej tu siab hais tias cas ib sij huam xwb txawm siv muab npawg ntxawg tua tuag li no lawm, xyov yuav ua cas li lauj. Nws los kuj hlub kuj tshua tsis yog txhob txwm, ho yeej yog yuam kev lawm tiag tiag. Ces npawg Taub thiaj li hais rau yawm yij nkawd tias, npawg Taub ntshai dhau lawm, npawg Taub ev tsis tau li ces npawg Taub mam mam nqa nraim lawv mam mam kwv npawg ntxawg los rau tim no ib chim npawg Taub muaj zog tso npawg Taub mam li pauv. Ces lawv sawv daws kuj sawv daws sib pab muab niag npawg ntxawg lawv ho dab ntxawg ntawd thiaj los txog rau puag tim zos no, coj los ua dab ua qhua tas. Ces npawg Taub tus kheej los npawg Taub yeej chim chim siab tas zog, tsaus ntshauv tas zog, tsis muaj ntsej muag luag nrog leej twg li lawm. Vim hais tias ib sij huam xwb yus cia li muab yus tus npawg tua tuag tim hav zoov hav tsuag. Es tsis yog yus txhob txwm los tsam tej neeg ntiaj tog qaum pem thiab npawg ntxawg lawv tsev neeg xav tias yus txhob txwm, ces nws yeej muaj txoj kev ntshauv siab tsis lom zem nrog leej twg li. Ces tau ib las nyaj ntawd npawg ntxawg, npawg Taub los yeej ntshauv tas zog, thiab npawg Taub kuj los sab laj nrog npawg Taub tej kwv tej tij, npawg Taub niam npawg Taub txiv lawv, lawv kuj sib pab nyiaj tuaj ua npawg ntxawg lub ntees tau yam zoo kawg nkaus li lawm thiab. Tab sis txawm li cas los yus tus neeg uas yus ua txhaum ua yuam kev lawm ces yus lub siab yeej tsis kaj, yeej nyob tib tug ntshauv ntsho, tseg ncua txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag uas tsis mus li lawm. Yog li no, thaum kawg zaj dab neeg no kuv kuj muab tham muab piav coj los xaus li no, es ua kev kawm rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus hais tias txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag mas tsis zoo plhom moj, tsis zoo ncauj loj, tsis zoo lam hais lus li ub li no. Es sawv daws mus los sawv daws xyuam xim, xyuam xim kawg nkaus los xyuam xim thiab, es peb thiaj li tsis muaj kev puas tsuaj zoo li zaj dab neeg no nawb mog. Thaum kawg no kuj ua tsaug ib zaug ntxiv tag nrho rau cov saib cov mloog uas nej tau caum kuv puag thaum pib los txog thaum xaus, thiab kuv vam thiab cia siab hais tias tom ntej no kuv tseem muaj dab neeg muaj video tso los nej tseem yuav caum kuv mus lawm yav tom ntej. Es thaum kawg nkaus no thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua yam twg kom tau yam ntawd, ua txhua yam kom tau raws lub siab xav, tau raws lub siab ntshaw, es mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.